Kilik nang leji dok dawa pora hut ong dong arara tum ihi je sairup ason nang man lilo. Sonsi Center Sikari Ingtiarong along BJP mass joining program kedeng pon along ong dong EPHL silapen Congress asong ke kroy arara tum amit hang asong pen COC BJP aphan ho or kipidon. Kedamdang aru ni phai troxy arni kangsang por phai plira chiti mapor malong phuloni constituency ke parlo Sikari Ingtiarong along BJP kangdang amai paman pon. Bangso amay along aluhi aman pen kacetong dun MLA Dorsing Ronghang EM Kangbura Kiling EM Amar Singh Tiso lapen penang anatum cetong dun. Mayalong don thom kebra hiniara ratum amit hanga party aphan ningka chethe kawi pena jok EPHL silapen Congress aswang pen COC BJP along chingbedun lapen mayalong lam ka chethan ponke non ke wangjilang arni setami BJP atum si hailipo athe kona aswa tum an ke BJP along si dolaplo kapre ka party atum ke nang hai un elo lasinang tum setame BJP along do thip non lapen development ason an choklem dunang pusi mayalong lamthe jairinti along itu tentang MC election aku EPHLC along Congress dan Assembly dan kaum tu EPHLC long situ jalan itu ini abang ke orang cuma tahu ke EPHLC tu setame asontin alam kethan ponta kethan itu yang akam lasu teklong le ajo ini si ini anak tu EPHLC akan COC hal itu BJP kembang di bangsa orang tu ini orang tu don tangker lah ini so don si dah ini nampak sini. Lapen EPHL sia tum nang ke than thap alam ke khoi dun rinon athe kopi lo hala tum ke klem the lasin non ta BJP si highway poputa mayalong EM Kangbura Kiling pen ning jepon EPHLC tu mangge nampak cobai bombo nampak jong thui bombo asom tinda athe na tum tak builo athe MLA punon MP punon inyo aso tum si tiket longji भूत के जोके कार्बियांगलो आरा तुमसे जोगी हाला तुमागे कार्बिया भूत पे ना कपड़े का भूत नंगे कुछ तुमके निंगे दो सिनंगे भूत बांखाई दा भूत जोगे जी मते लासी बांखाई लो भूत नोहक का जोगे लो तुमके लामी रखू पुदुम फूलों से जोको फूलोनी पेंदिरचना रोंपी कार्बियांगलों लाइव